Mae ti label Casetiau Huw, beth yw enw fe? Wel, enw'r label di Casetiau Huw. Pryd dechrau ysdi ni hwnna? Mis Tachwedd. O'n i jyst yn y folt sy'n os yn y Bangor, yn si benderfynu dechrau label Casetiau. A griff o ffa coffi pawb yna. So si ofyn iddyn nhw sy'n eisiau chwarae. Wel, caset cyntaf, ffa coffi pawb. Ie. Pwy arall sy'n efo wedyn? Wel, ar ôl cael ffa coffi pawb, gen i'n digon o bres i gyrru nhw'n arall i studio. So, ar ôl cael pres yn ôl, mae ffa coffi pawb di mynd eto. I recordio caset 10 can. A wedyn ar ôl hynny, dan di cael Huw G a DJ Williams, grŵp hip-hop o Bangor, hip-hop rap. A wedyn mae grŵp enw Diliau, sef hardcore punk band yn ei fewn. A wedyn ar ôl hynny, dan ni wedi cael... Beth nhw? Dan ni cael... Terry Waiter Acid, grŵp o Wyddrig. Grŵp eitha tebyg i Fall, rhywbeth fel yna. Wyt ti'n dewis y grŵp yna? Siw ti'n dewis nhw? Efo ffa coffi bawb yn ysdi wneud, o'n i ffrindiau efo Griff yna. A wedyn... Di penderfynu cael nhw tro cyntaf, wedyn y Huw G DJ Williams, nabod ger bach, a wedyn di penderfynu rhoi cyfle iddo fo, a hefyd efo Terry Waiter Acid yn nabod Llyr, a nes i weld yn Llanuwchlyn, a ni'n weld yn really good. So ti'n mynd at gigs o bethau fel la, ti'n gweld bandio ti'n licio, ti'n penderfynu recordio? Dwi'n eisiau gofyn y grŵps ar label, neu beth yn fynd yn boring. So ti eisiau fod yn label mawr iawn, neu beth? Na, dim ar dechrau. Be dwi eisiau gwneud wedyn ydi, eisiau cael beth efo recordiau, cael LP am y gyfrannog, a hefyd gobeithio cael single allan erbyn mis Mawrth nesaf, rhywbeth fel ar o'r blwyddyn i fi. Cael single allan, ond cael LP am y gyfrannog erbyn werch Steddfod neu rhywbeth fel yna, rhywbeth boxy fel yna. So os na wyt ti'n cael mynd yn llawn amser ar hwn, beth ti'n mynd i fod? Dim ar y funud, dwi'n coleg normal, ond dwi eisiau bod yn llawn amser, rhywbeth tebyg i hwn. Siw ti'n cael yr arian at ei gilydd e? Wel, si fenthyg lot ar dechrau, a wedyn wrth ni gael yr arian yn ôl, ni talu nôl ben di fenthyg, a hefyd efo studio, mae Gorwel di deud cei di talu nôl ar ôl ti cael y pres. Ond yn gwybod, ti'n gweithio o studio Gorwel wedyn? Do, studio Gorwel rhan fwyaf. Dyna beth dan di planio wneud ar y dechrau. Be ti'n gwerthu'r stwff wedyn? Ym le? Shopping Gymru dweud yma? O, sioper, unig sioper sydd wedi cael, dwi'n dod i pendref y siop pethau. Ond pan fwy'r pethau dwi'n gwerthu di mewn gigs, a na lle ti'n gwerthu pethau. Wrth mynd i fyny a bobl, dweud ti eisiau brynu o. A wedyn mae bobl yn pendrawn brynu o. Mae'n just pint ydi o, so dwi'n bothered. Os yna bobl bydde ti'n wir lico ar dy label di? Os i weld grŵp yn Llanuwchlyn rhyw bythefnos yn ôl yr enw Lettuce Psychedelic. A nhw'n reitha da, so dwi eisiau gael gair af nhw os dwi'n gallu. Wyrach i gael nhw'n gwneud rhywbeth. Ond beth arall dwi eisiau gwneud i rhywbeth byw, live cassette. Gall 4-track studio, so mynd i gigs a gwneud rhywbeth tebyg i hwnna. Ti'n meddwl bod y label di'n mynd i fod yn wahanol i label unrhyw arall neu beth yw'r un ffordd? Ti'n un ffordd ei gwir, jyst label arall, sy'n beth da, sy'n beth iach. Ie,